psaume de David pour commémorer. Éternel, ne me punis pas dans ton indignation et ne me châtie pas dans ta fureur, car tes flèches se sont abattues sur moi. Ta main s'est abattue sur moi. Il n'y a rien d'intact dans ma chair à cause de ton courroux. Point de paix dans mes os à cause de mon péché, car mes fautes s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un pesant fardeau, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont infectes et purulentes à cause de ma folie. Je suis courbé, accablé à l'extrême. Tout le jour, je marche dans la tristesse, car mes reins sont pleins d'une brûlure et il n'y a rien d'intact dans ma chair. Je suis sans force, tout à fait brisé. Je gémis à cause du trouble de mon cœur. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et mon soupir ne t'est pas caché. Mon cœur est agité, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus même avec moi. Mes amis et mes compagnons se tiennent éloignés de mes plaies, et mes proches se tiennent à l'écart. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges, ceux qui cherchent mon malheur disent des injures et murmurent tout le jour des tromperies. Et moi, comme un sourd, je n'entends pas. Je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. C'est à toi, Éternel, que je m'attends. C'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu, car je dis qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet et ne s'élèvent pas contre moi quand mon pied vacille. Car je suis près de chanceler et ma douleur est toujours devant moi. Car j'avoue ma faute, je suis dans l'anxiété à cause de mon péché. Et mes ennemis sont pleins de vie, de force, ceux qui me haïssent à tort sont nombreux. Et ceux qui me rendent le mal pour le bien s'opposent à moi, parce que je recherche le bien. Ne m'abandonne pas, Éternel, mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut.